Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para masyayikh, para sesepuh, para tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa Gunung Anyar, moga-moga sadhâjâ para guru, para tokoh, para masyayikh, para ustad, parèngè lanjhâng omor, sehat wal afiat fi taatillah. Sahibul hajah, Bapak Sugi otabâ Bapak Kenzo yang berbahagia, sè ampon èparèngè nè'mat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa seorang anak sè èparèngè nyama kalabân nyama sè mapan ka'dinto, Muhammad Kenzo Zevano Dewantoro. Muhammad ampon palèng bhâghussa nyama, nyamana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenzo nèka bahasa Jepang, Pak. Artèna yang adil dan bijaksana. Terus dhâddhi presiden dhâggi' nè. Amin, Allahumma. Makan foto presiden sè adil dan bijaksana. Ya, dalam arti sè laèn juga yang cerdas dan kuat. Nah, nèka pon marè arembhâk, nèka pon marè nyar. Insyaallah. Zevano Dewantoro ta' onèng ghulâ, tapè ghulâ yakin bhâghus artèna nèka, insyaallah. Moga-moga dhâddhi ana' sè salamet, ana' sè abhâktè ka rèng seppona, takwa ka Allah, manfaat untuk ummatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn ngajhi sakejjhâ' èngghi. Nah, karena mau'izah hasanah nèka. Mau'izah hasanah pangajiân. Nah, karena ngajhi, bi' ghulâ nyambiyaghi kètab. Sakejjhâ', tapè karena ka'dinto acara walimatul aqiqah sareng khitan, dhâddhi èmaosaghina bab tentang aqiqah bân khitan. Malè sajân mantep kaulâ bân panjhennengngan. Ka'dinto ada kitab yang sangat saè, abdhina cè' sennengnga ka kitab ka'dinto, èghibâ ka man-kamman bân ghulâ. Kitab baru, kitab anyar, kitab adab namanya. Sè ngarang ulama ngodâ dhâri Jember. Saomoran bân abdhina orèng ghi' ka'dinto. Masih berusia 43 tahun sè ngarang ka'dinto. Mondhuk bâdâ neng è Madinah langkong 26 taon. 26 taon mondhuk bâdâ è Madinah. Nèka sè ngarang kitab nèka. Alim luar biasa. Pottrana sampèyan mondhuk 6 bulân, ambu akabin. Adâ' pa-apa. Nèka 26 taon ta' palèman sampè' mangkèn. Sambi mondhuk nyèrèngè ngarang kitab, ngarang kitab. Samangkèn sudah ada sekitar 22 kitab sè èkarang sareng beliau ka'dinto. Ka'dinto salah satunya. Bu, tebel nèka, Pak. Para' 600 halaman ka'dinto. Ini juz pertama. Judul kitab adab. Adab ana' ka rèng seppo, adab rèng seppo ka ana', tarètan ka tarètan, murid dengan guru, adab manusia dengan dirinya sendiri, adab berpakaian, adab makan, adab maso' ka jeddhing, adab, Masya Allah, nèka bâdâ 50 adab neng kitab ka'dinto. Luar biasa. Karena mangkèn bab aqiqah, bab masalah ana', langsung abdhina loncat ka bab sè ka-49. Adab ketika mempunyai anak atau melahirkan anak. Èbâca'a singkat bi' kaulâ sakonè' sambi terrangaghina. Moga-moga dhâddhi ilmu sè barokah, sè manfaat. Adab melahirkan anak. Satu, mengumandangkan adzan di telinga kanan dan iqamah telinga kiri. Ènga'è nèka, sè andi' ana', brot lahir, jhâ' ribut sè video, moto, jhâ' ribut sè adzan ghâllu, Pak. Ngghi. Sè bâdâ kassa', bâdâ eppa'an-eppa'an, bâdâ ellè'en-ellè'en sapa, pokok kalowar ana' nèka adzanèn kopèng kanan, iqamah kopèng kacèr, sopajâ kalimat pertama, ngghi, yang didengar oleh anak masuk ke dalam atèna, "Allahu Akbar." Kopèng nèka pendengaran ghi' bayi nèka buru lahir ampon mèreng. Kalau pandangan mata mungkin ghi' ta' patèn peddhâng, ghi' ta' nengalè manabi bayi nèka. Mungkin setelah beberapa hari. Tapi kalau pendengaran lahir ampon bisa mèrengngaghi. Mangkana soro adzanèn ghâllu. Insyaallah nèka bânnya' èngghi masih dilakukan èngghi. Dua, mentahniknya. Nah, Nèka pon jhârâng nèka pon. Napa tahnik? Membawa kepada orang alim, orang soleh, kiai, guru, ulama, ngghi, untuk èparèngè biyasana maddhu otabâ korma sè èdu'ain bhâreng ulama pas èpamaso', èsowapaghi, èdulâng ke mulutnya bayi. Nèka nyamana tahnik. Manabi sahabat lambâ' andi' ana' bayi langsung buru berka' èghindhung, èbhâkta ka Kanjeng Nabi. Nah, Kanjeng Nabi pas biyasana ngaèl korma, èpaalos bân Kanjeng Nabi, èpamaso' ka colo'na bayi ka'dinto. Jadi yang pertama bercampur dengan ludahnya bayi, dengan mulutnya bayi, acampor bân ludahnya, èngghi, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana pas bânnya' dhâddhi orèng soleh jân. Nah, Kanjeng Nabi sobung mangkèn, tapè bâkkèl-bâkkèl lah, pewaris-pewaris Kanjeng Nabi, ulama-ulama sè lèsanna ta' pegghâ' adzikir, sè lèsanna selalu ngajhi Al-Qur'an, sè lèsanna bânnya' nyebbhut asmana Allah. Anèka barokah, èngghi, ghântèna Kanjeng Nabi, pewaris Kanjeng Nabi ditahnik. Bâk jhârâng nèka pon èngghi, ta' bânnya' nèka pon tahnik, tapi masih ada, bâdâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Nomer tello', dianjurkan, nah, nèka, bacaan nèka. Ngghi. Meletakkan tangan di kepala bayi secara seraya membaca Al-Barru. Al-Barru, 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 pèttong kalè. Asy-Syahid, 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 pèttong kalè. Bân maos surat Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Ngghi. Barang siapa melakukan amalan ini kepada bayi, maka nanti saat dewasa dia akan menjadi hamba Allah yang taat kepada Allah dan orang tuanya. Ghâmpang èsoro, ta' osa rèpot panjhennengngan, ta' osa soro ngajhi, ta' osa soro bhâjâng, taat dhibi' ka Allah dhâggi' jâ-rajâna ka'dinto. Jhâuwin dâri maksiat, èjhâuwin dâri perzinahan, èjhâuwin dâri pergaulan bebas. Ana'na dhibi' nèka dhâddhi orèng, oh, parlo ta' parlo nèka, oh, apa polè jhâman mangkèn. Nah, kadang-kadang perlu rèng seppo nèka perlu bâdâ perjuangan dari kita. Ghi' bâdâ amalan-amalan èlakonè, ghi' bayi nèka, ghi' masih bayi. Nah, mangkèn kita pon banyak sibuk bân laèn apa? Mangkèn bânnya' rèng sibuk nyebbu' status, pon arè. Ghi, èfoto, èvideo, nyebbu' status. Ta' pernah èdu'aaghi, pèra' èsebbu' status malolo. Èpatao ka orèng jhâ' ghântheng, èpatao ka orèng jhâ' lèbur. Akhirnya sampon rajâ, ghi bangga-banggaan kaghânthengnga bân raddhinna nèka pon soro ngajhi bâk males. Soro bhâjâng bâk males. Karena napa? Ta' tao èdu'aaghi dâri ghi' kènè' bân rèng seppona. Nèka, Pak, penting, Pak. Nèka termasuk amalan yang bânnya' èamallaghi sareng ulama-ulama di Yaman. Terutama surat Inna anzalnahu fi lailatul qadr nèka. Ghi tegghu' sèrana. Nèka ca'èpon jâ-rajâna jhâu dâri maksiat bân dhusa. Empat, membacakan Al-Ikhlas satu kali di telinga kanan dan Al-Qadar satu kali di telinga kirinya. Dari Sayyidina Ja'far As-Shadiq meriwayatkan, siapa yang melakukan amal ini, maka bayi tersebut tidak akan pernah berzina seumur hidupnya, insyaallahu ta'ala. Nèka polè amalan nèka. Bâcaè Qul huwallahu ahad, Allahus samad, neng è kopèng kanan. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, è kopèng kacèra. Nèka amalan jhughân. Insyaallah salamet ta' azina. Lèma', mengakikohkannya. Nah, mangkèn nèka. Napa akikoh? Menyembelih kambing untuknya pada hari ketujuh, dicukur rambutnya dan diberi nama yang baik. Nèka akikoh. Terros èterrangaghin ka'dinto sareng sahabat bahwasanya akikoh nèka bisa angghuy onta, angghuy sapè, angghuy embi'. Neng Indonesia sobung onta. Mon neng Arab ollè ghuy onta. Sè bisa èghâbây kurban, bisa ghâbây akikoh. Ngghi. Onta kan ollè, sapè ollè, embi' ollè. Nèka Indonesia sobung. Sapè larang ghâllu, ngghi. Ngala' sè nyaman embi' bhâi. Sè sunnah embi' untuk ana' lakè' dua ekor kambing, untuk anak perempuan. Nèka terrangaghin akikoh nèka. Napa yang disunnahkan akikoh? Sakonè' bâca bisaos. Sunnah akikoh menyembelihnya di waktu pagi. Nah, mangkèn saè ka'dinto. Ghu-lagghu acara akikoh. Kedua, membaca doa. È bâkto nyembelli akikoh, bâdâ du'ana, "Allahumma laka wa ilaik, Allahumma hadhihi aqiqatu Muhammad Kenzo Zafana, bâdâ duwâna, niyat akikoh, mangkana entar ka ustad, mon akikah. Bâdâ acara jhâ' bellè dhibi' mon ta' tao ka niyatta. Malè samporna, èngghi. Ta' napa bellè, tapè atanya ka ustad, atanya ka guru-guru sè bâdâ lingkungan ka'dinto. Nèka ustad kadhi napa niyatta akikah. Nah, ta' sala dhiki. Tiga, menyedekahkan daging kambing tersebut, nèka akikoh ghi. Sunnah akikoh, mè' bâdâ sè para' andi'â pottra, bâdâ sè ngalakon akikoh, nèka sunnah-sunnahna. Sedekahaghin daging kambing tersebut setelah dimasak. Sunnah bâkto marè èmassa', èngghi pon dhâddhi kowa ghulè, ampon dhâddhi satè. Sunnah dimasak dan lebih utama dikirimkan ke rumah-rumah atau boleh juga dibagikan sebelum. Tapè ta' èmassa' ollè jhughân, èbâghi marè thok-ketthok, misalnya èngghi èbâghi matana ollè jhughân. Èngonjhângaghi orèng ka'dinto, saè jhughân, sambi silaturahim, sambi along-polong, ngonjhângaghi kèyaè, ulama, sambi bâdâ dhâddhi majelis ilmu. Empat, disunnahkan untuk tidak, nah, nèka beda pendapat nèka. Disunnahkan tidak menghancurkan tulang-tulang daripada kambing yang dipotong. Jhâ' thok-ketthok ca'èpon lang-tolang, malè salamet nèka bayi. Tapè nèka pendapat. Ada ulama yang lain dalam imam madhab Syafi'i, dia berpendapat bahwa lebih utama dihancurkan. Thok-ketthok ta' apa-apa tolangnga, malè ana' nèka dhâddhi orèng sè tawadhu, sè rendah hati. Bâdâ duwâ' pendapat ka'dinto. Ollè ta' èthok-ketthok tolangnga, ghi ta' èthok-ketthok berarti èkala' jhât neng è sè anu nèka, apa, persendian-persendiannya. Dhâddhi tolangnga nèka jhâ' thok-ketthok malè salamet ca'èpon nèka sè pendapat. Tapè mon ta' èthok-ketthok, buk jurajug iyâ nèka, nga' pokang. Pokang pas ta' èketthok sèttong kan bhindhânan ghi. Mon pas ghâbây acara nga' nèka kan bâk rèpot ghi, pas bâdâ tolang setengah meter. Dhâddhi noro' pendapat sè ollè thok-ketthok, malè ana' nèka dhâddhi sè rendah hati, sè tawadhu. Lima, pada saat memasak daging, sunnah untuk mencampurnya dengan sesuatu yang manis, supaya akhlaknya anak tersebut kelak menjadi baik. Nèka bâdâ anjuran. Beri ghulâ atau beri madhu jâ, man. Nèka urusan bu-ibu nèka, budi nèka. Menyembelih dua ekor kambing bagi bayi laki-laki dan satu ekor kambing bagi bayi perempuan. Rèng lakè' bi' duwâ'ân, rèng binè' bi' sèttong. Bâdâ ulama laèn berpendapat, Al-Habib Idrus bin Umar berpendapat sabhâligghâ. Mon rèng bayi lakè' embi' sèttong, mon bayi binè' embi' duwâ'ân. Anapa? Polana rambâ' rèng jahiliyah, mon andi' ana' binè' seddhi èkobhur, èpatè'èn. Mon andi' ana' lakè' pèrak. Malè ta' padâ bân rèng jahiliyah, mon andi' ana' lakè' embi' sèttong, andi' ana' binè', sokkor ka Allah lebbi bânnya', embi' duwâ'ân. Nah, ghi, tapè sunnana lakè' embi' duwâ', binè' embi' sèttong. Èstona lebbi bânnya' lebbi bhâghus. Mon bisa sapè, sapè. Ngghi, mon mampu sapè, sapè. Tapè sapè bisa bayi papètto'. Nah, patongan sampèyan mè' andi' sapopo tatangghâ bâdâ bayi papètto'. Nyembelli sapè. Anapa? Ngghi. Dan ta' mestè bayi sè lahir mangkèn, mungkin bayi sè bâdâ saomor pon 2 taon, bâdâ 3 taon ta' akèka, ghi' bellum èsalameddhin, bellum èkèkaè, sombhângan panjhennengngan. Papolong papètto'. Padâ bân kurban nèka, kan kurban kan orèng papètto', sapè sèttong, saka'dinto patongan. Sapè bayi papètto' patongan. Ngghi. Tujuh, disunnahkan bagi orang tua melakukan akikah pada hari ketujuh. Ya, pètto', ollè seminggu nèka. Sunnah na akikah ollè seminggu dari kelahirannya. Jika mampu. Jika tidak mampu, ke-14. Hari 14 ollè 2 minggu. Ta' mampu, salèkor, 3 minggu. Tidak mampu, semampunya. Sabulân, 2 bulân. Ta' mampu, Bib, sataon, 2 taon. Ta' mampu, Bib. Dâtè' mampuna. Sampè' rèng seppona sèdhâ, ompama nèka ghi, bâdâ kanto ana' pon omor 30, 40. Bâkto bayina lambâ' rèng seppona miskin, ta' andi', ta' èkèkaè. Belum sempat diakèkaè. Pas ana' nèka, akèkana abâ'na dhibi'. Ta' napa. Ghi, walaupun sudah umur 30, 40, 60, ajunan mungkin sè omor 60, misal 50, 60, panjhennengngan can lambâ' karna rèng seppona rèng ta' andi'. Adâ' lambâ' pan bâ'na sè rèpot bâ'na ta' èkèkaè lambâ' can. Misal ghi, pas panjhennengngan mangkèn mampu, ollè. Dhâddhi sampèyan jhung-onjhung, onjhung para ghuru, para ustad, napa? Akèka, akèka sapa? Akèka ghulâ sè omor 60 nèka. Bâ ta' apa-apa. Ghi, kalau sampèyan, karena nèka, ghi, kullu ghulamin murtahinun bi aqiqatih. Ghi, setiap bayi nèka ca'èpon tergadaikan untuk keselamatan manossa nèka kodhu sunnah èkèkaè. Ghi, umpamana akèka untuk abâ' dhibi' nèka, walaupun sudah omor berapa ta' napa. Ghi, ta' napa. Mon mampu, kalau mampu, akèka. Nèka kawâjibhânna rèng seppo, akèka nèka wâjibhânna rèng seppo. Tapè mon rèng seppo ta' mampu, abâ' akèka dhibi' untuk diri kita boleh. Ghi? Ollè, paham, ghi? Delapan, memberi nama anak yang baik. Meskipun bayi tersebut meninggal atau gugur di waktu masih kecil, ghi? Walaupun bâdâ bayi sèdhâ misalnya lahir, parèngè nyaman. Ghi? Jhâ' polana pas sèdhâ ta' èparèngè, kasih nama yang baik. Karena nèka paghi' neng è akhèrat nèka bâdâ dhâggi'. Bayi nèka akan menghadap dhâggi' neng è akhèrat. Bân èolok, èolok nyamana masing-masing. Ghi, parèngè nama sè bhâghus. Alhamdulillah nèka ampon Muhammad. Ghi, nyamana Kanjeng Nabi nèka pon mapan. Sè bhâghus nèka nyamana Kanjeng Nabi, namana nabi-nabi, Abdullah, namana hamba-hambana Allah. Ghi, nèka sè palèng mapan, namana orèng-orèng saleh, ulama-ulamana Allah. Jhâ' sampè' parèngè nyama sè jhubâ', karena èolok neng è akhèrat manossa nèka èolok nyamana paghi'. Nah, karena ngastètè nèka kawâjibhânna rèng seppo. Sembilan, mencukur rambut sampai botak. Nèka biyasana mon teppa' akèka nèka para' èketthok sakonè' biyasana nèka, èghuntèng sakonè'. Sunnana silet sampè' ghundur bayi nèka, bâkto akèka. Marè cokor sampè' botak, kemudian ètèmbhâng bersedekah emas jika mampu seberat rambut ghânèka. Insyaallah ta' dâpa' segram. Obun bayi nèka, mon èghundul, ghi, pas ètèmbhâng, insyaallah ta' dâpa' segram. Mon ghembhok, ghembhok cè' ghembhok palèng segram lebbi sakonè' palèng. Nèka sunnah, sunnah ghundul bayi nèka. Nèka bâdâ ka'dinto manabi neng è daerah Bondowoso, Kè Maksum Turmidi biyasana tokang ngundul bayi ka'dinto memang spesialis, ahli ka'dinto. Dhâddhi ghundul, tèmbhâng obu'en, pas sedekah seberat obu'en bayi ka'dinto, emas. Mon mampu emas, mon ta' mampu perak. Èngghi mon ta' mampu, ghi samampuna. Èngghi, nèka hanya sunnahnya, sunnahnya. 10, membacakan doa di telinga bayi, baik laki-laki ataupun perempuan. "Inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Sunnah nèka èbâca è bâkto akikah. Nèka mungkin para guru-guru, para ustad nèka. Mon jamaah rèpot sè maca du'ana. Koto'en neng è kopèngnga tabâreng seppona, "Inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Nèka du'ana Nabi Allah Isa, ngghi, bâkto lahir ka'dinto. Atau Siti Maryam, ibu Nabi Allah Isa. Mengusapkan kepala bayi dengan minyak za'faran. Kadhâng-kadhâng bâkto akikah kassa' kan bâdâ, apa ghi? Bâdâ minyak nèka. Apa namana, ghembhâng. Mon kanto ghuy ghembhâng. Mon neng è Arab, tadâ' ghembhâng ka'dinto neng è Arab. Bâk rèpot, angghuy minyak. Artèna sè om-ro'om. Malè bayi nèka jâ-rajâna ro'om, mapan, bhâghus tohir bân batinna. Dhâddhi bâdâ dalilla kassa' carèta. Ngghi. Akikah nèka èsambi'in aèng sè bâdâ bhâng-ghembhâng. Nèka bâdâ dalilla dâri aghâma, bânnè rang-ngarang ka'dinto. Para bângaseppo-bângaseppo kaulâ bân panjhennengngan, ulama-ulama sè bâ'-lambâ' nèka bânnè rang-ngarang, bânnè karebbhâ dhibi'. Pajhât bâdâ parènta dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian, membacakan doa berikut ini sebagaimana diriwayatkan sahabat Abu Musa, "Allahumma ij'alhu barran taqiyan rasyidan wa ambithu fid dini nabatan hasana." Oh, nèka du'a palèng mapan nèka. Mon terro ana' nèka aghâmana mapan, ngajhina mapan, taat ka Allah, soro bâca du'a ka'dinto bân arè rèng seppo nèka parlo èapallaghi nèka, Pak, terutama bu-ibu. Adhu, bu-ibu mangkèn lebbi bânnya' TikTok tèmbhâng maca, tèmbhâng adu'aaghi ana' nèka. Nèka kodhu apallaghi nèka, mon bisa nèka du'a nèka. Du'ana nyosoèn bayi nèka. Ghi, sambi nyosoèn, sambi bâcaè du'a. Allahumma ij'alhu barran, taqiyan, rasyidan. Ya Allah, dhâddhiyâghi ana' sè abhâktè, sè takwa, sè tako' ka ajunan, ya Allah. Rasyidan, sè ollè patoddhu dhâri ajunan, ya Allah. Wa ambithu fid dini nabatan hasana. Patombu aghâmana pabhâghus, ya Allah. Sambi nyosoè, sambi èbâcaè ka'dinto. Bân nyoso'na èbâcaè ka'dinto. Insyaallah jhâ' rajâna dhâddhi orèng alim. Jhâ' rajâna dhâddhi orèng takwa ka Allah. Ghi mon èsosoè sambi ngèjhung, sambi anyanyi. Nah, nèka nyoso ka'dinto memberi ASI, ngèssè'è bhâdhânna, malè sehat, malè rajâ. Tapè atèna, èssè'è napa? Apa yang dibaca oleh orang tua, apa sè èbâca bân èbhu, apa sè èbâca bân rèng seppona. Nèka sè ngèssè'è ka atèna. Mangkana soro segghut du'aaghi, tarètan. Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama, ka'dinto 30 taon bân eppa' bân embu'na èpasaè. Rèng seppona atarakat apasa 30 taon, nyo'on ka Allah terro andi' ana' sè alim, sè soleh. Èparèngè ana' Hasyim, nyamaè Hasyim. Rajâ sakonè' èpamondhuk ka Syekhana Khalil Bhângkalan. Mondhuk sakejjhâ' ka Syekhana Khalil, masya Allah, èkèrèm ka Mekkah bân Syekhana Khalil. Èpamondhuk ka ulama-ulama sè bâdâ neng Haramain. Palèman ka Indonesia. Sèra sè ta' onèng, Kiai Haji Hasyim Asy'ari Hadratus Syekh mendirikan Nahdlatul Ulama. Mangkèn ka'dinto ormas Islam paling besar, paling rajâ bân paling bânnya' pengikutnya, ratusan juta nèka Nahdlatul Ulama. Hampir setiap kota, setiap desa bâdâ kantor MWC, bâdâ kantor PCNU. Nèka kakabbhi ghânjhârânna abâli ka Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Setiap kantor NU, kantor PCNU, nèka napa kegiatan sè bâdâ? Shalawatan, paling bânnya' shalawatan, ngghi. Nahdlatul Ulama nèka lebur shalawatan, khatmil Quran. Kakabbhi sè bâdâ dâlem kegiatan Nahdlatul Ulama, ghânjhârânna abâli ka Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, abâli ka rèng seppona, rèng towana, sè atarakat, sè apasaè, sehingga èparèngè ana' sè alim, sè wali, sè soleh bân Allah. Empèyan pernah apasaè ana'na 3 arè? 2 arè bhâi. Ma' pas ana'-ana' bhâi Ramadan jhâ' bhâi jhâ' long-bulong. Ramadan dhibi', abâ' dhibi' bânnya' sè ta' pas. Mandhâr parèngna hidayah bân Allah. Nèka, Pak, rèng seppona mujahadah, berjuang. Nèka 30 taon apasa sunnah nèka. Nyo'on ka Allah terro ollè ana' sè alim, èparèngè ongghu bân Allah. Nah, dhâddhi harus perlu perjuangan dâri rèng seppo. Terro andi' ana' sè soleh nèka bânnè bim sarabim, sebbul kalowar. Proses, Pak, proses. Ana'-ana' sè alim, sè molja, sè pradhu nèka, lihat di belakangnya, ada orang tua yang luar biasa. Bâdâ eppa' bân embu' sè hebat pasti, sehingga muncul ana'-ana' yang hebat ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Kamma pon. Nomor 13, membacakan doa yang diriwayatkan sahabat Abbas dan Ibnu Mas'ud. "U'idzuka bi kalimatillahit tammat min kulli syaitanin hamah wa min kulli ainin lammah." Nah, nèka du'ana insyaallah èjâgâ dâri gangguan jin, setan, makhluk halus. Biasa mon bâdâ na'-kana' sè sabâ, nè'-nyè' nangès sakonè' nèka bâcaè du'a ka'dinto. Di antarana èjâgâ, karena dhâng-kadhâng bayi nèka nangalè sè ta' ètangalè rèng seppo, tarètan. Nangalè cem-macem, karena ghi' polos, ghi' bersè, ghi'. Bayi nèka èsebbhut satengnga bâlina Allah, karena ta' toman ghâbây dhusa. Nah, mon sè towa pok-dheplok nèka nya' dhusana nèka. Mon bayi kan ta' ghâbây dhusa, ghi. Ta' andi' dhusa bayi nèka. Tapè belum bisa berbuat apa. Mangkana satengnga bâlina Allah, saparo bâlina Allah nèka bayi. Bâdâ ana' bayi nèka bâlina Allah, saparo kèng ghi. Karena kita ibadah. Mon pon rajâna pas ibadah, abhâjâng mapan, ngajhi mapan, dhâddhi bâlina Allah lagi. Jauh dari maksiat. 14, memberikan kaki, nah, nèka aneh nèka, mungkin jarang. Memberikan kaki kambing tersebut kepada bidan atau dokter yang membantu pelahirannya. Abâghi ka bidan sè ngalahirin. Kokotta. Sokona embi. Ghi, kokotta kassa' èaterraghi. Nèka anjuran cuman, ghi anjuran, ghi bânnè wajib, tapè sunnah. Ghi, sokona embi'in, kokotta embi'in bâgiyaghi ka bidan sè yang membantu proses melahirkan. Dâri rèng seppo, terro ana'na dhâggi' jhâ' rajâna dhâddhi ana' sè salamet, sè mapan. 17, memberikan ucapan selamat kepada orang yang baru dikaruniakan anak. Nah, panjhennengngan hadir, mengucapkan selamat, ghi, masyaallah, ontong, du'aaghi, ghi, memberikan ucapan selamat kepada orang yang diberi rezeki, karena anak nèka rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. 18, ketika seorang bayi sudah mulai berbicara, oh, nèka lanjhâng nèka. Mon bisa abhânta, ana' molaè bayi mor bârâmpa pon para' sataon, sudah mulai bisa bicara, ajhârin kalimat Allah, Allah. Ajhâri sè ghus-bhâghus. La ilaha illallah, la ilaha illallah, saka'dinto, ghi. Nah, kalau bisa dibacakan ayat-ayat Al-Quran, Fatihah, ayat kursi, nèka. Ajhâri sè ghus-bhâghus, malè dhâggi' rajâna, dhâbuna ghus-bhâghus. Ada dua azimat terakhir sebagai penutup ka'dinto. Bâdâ dua jimat bagi bayi yang sering menangis. Dari Habib Ali bin Hasan Al-Attas, bâdâ ennem ayat ka'dinto. Mon bâdâ bayi sè sabunnan, segghut nangis malolo, dhung dhu apa nangis, lem-malem nangis, tolès ennem ayat ka'dinto. Napa ayatta? Pertama surat Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Terros surat Mursalat, "Hadza yaumu la yantiqun." Terros surat Toha, "Wa khasya'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa." "Afa min hadzal hadithi ta'jabun." Dhâggi' foto bân kaulâ ka'dinto, èparèngngaghina ka tuan rumah, ghi. Nèka amè' bâdâ sè parlo, ghi. Nèka jimatta bayi sè segghut nangis. Ghi, sabunnan nangis malolo bân arè, dhu apa nangis. Nèka tolès, nèka ayat dâ'-pendâ' ka'dinto, tolès è kertas, leppet, buntuk ka kaèn, pas ghântongaghin, mungkin angghuy cemiti, otabâ angghuy bennang, ghântongaghin ka kalambhina bayi sè nangisan, insyaallah èpabârâs bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi ta' nangisan. Bâdâ polè Asmaul Husna, Ya Matin atau Al-Matin, artinya yang kokoh, yang kuat. Nèka untuk bayi, ya, anak yang belum bisa berjalan. Malè supaya jadi kuat dan cepat, bâdâ bayi sè ta' dhuli ajhâlân. Mon sataon lèbât ta' dhuli ajhâlân, tolèsèn kalimat ka'dinto kertas, ghi ghântongaghin neng kalambhina, insyaallah cepet èpakowat ajhâlân. Mon parlo, bayi-bayi sè belum sataon, ghântongèn nèka, sè molaè ajhâr atata, ajhâr ajhâlân, tolèsè asma Allah Al-Matin, Ya Matin, artèna Matin nèka kowat. Tolès ka'dinto, leppet, ghântongaghi neng kalambhina bayi, maka insyaallah èpakowat ajhâlân nèka. Ngghi, mungkin ada yang terlambat jhâlân, repot sè ajhâlân, coba nèka resep. Nah, nèka resep, Pak. Ngghi. Sampèyan mon sakè' entar ka dokter, èberri' resep bân dokter. Tapè resep nèka mon ta' èlakonè, ta' èènom obat nèka tadâ' ghunana ghi, ya, nè. Sampèyan mon pèra' mèrengngaghi ka'dinto ngèdhing, tapi tidak dipraktekkan kepada anak yang memerlukan, tadâ' ghunana ghi, ya. Dhâddhi resep ka'dinto ngèrèng, ompamana bâdâ sè nangisan, podhut nèka, tolès, leppet, sabâ' ka, insyaallah bâdâ khasiatta, bâdâ manfaatta. Mandhâr moghâ poto kaulâ bân panjhennengngan dhâddhiyâghi orèng solehin, solehat, sè karaddhu ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus Muhammad Kenzo. Moghâ-moghâ dhâddhi ilmu sè barokah, sè manfaat. Oh, èngghi, terakhir sebelum dhân kaulâ notop, jhâ' kaloppaè, dhâggi' malem-malem nisfu Sya'ban. Malem sè molja, malem sè istimewa. Allah dhâggi' malem nèka ngamponè pangampunan yang luar biasa. Manabi mantona Kanjeng Nabi Sayyidina Ali, nèka bâdâ bârâmpa malem, lèma' malem dâlem sataon, beliau nèka khusus untuk ibadah ka Allah. Ta' alako pa-apa, ta' alako laèn. Khusus ngajhi, sholat, adzikir, awirid, samalem suntuk sampè' subuh. Nèka Sayyidina Ali. Bilâ? È antarana malem nisfu Sya'ban. Dhâggi' malem ka'dinto. Nèka malem yang sangat istimewa, spesial. Kalau bisa bhâjâng jamaah, neng langghâr, neng masjid, polong ngajhi Yasin tello kalè. Ghi, nyo'on ka Allah lanjhâng omor, nyo'on parèng rejhekkè sè barokah, nyo'on èpakowat iman bân Allah. Neng akhir jhâman nèka bânnya' orèng imanna èporop pèssè 100.000. Imanna èporop Indomie seddus, èporop bherrâs sakaddu' nèka. Iman nèka lontor akhir jhâman. Ghi, nyo'on salamet ka Allah. Ghi. Nah, ghi malem nèka ngajhi Yasin, mon bisa neng ghâr-langghâr, neng masjid-masjid, apolong bân para guru, para kiyaè panjhennengngan, mènta nèka maca Yasin tello kalè sambi nyo'on kalabân niyat-niyatan sè mapan ka'dinto. Pabânnya' maos du'ana Nabi Allah Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Mon bisa padâ pa' 2000. Ghi, pabânnya' istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah. Mènta ampon ka Allah, malè èsapora. Andi' dhusa ta' andi' dhusa nèka rèng Gunung Anyar? Alhamdulillah, ngako berarti. Sè terro èsapora bân Allah, terro ta' terro èsapora? Malem mangkèn Allah ngobral nèka. Sakonè' panjhennengngan. Bhâjâng è langghâr, ibadah sakonè', istighfar ka Allah, tegghu' tasbih, awirid, èsapora bân Allah. Cuman, nèka bâdâ duwâ' golongan, ca'èpon Kanjeng Nabi, dâlem riwayat duwâ', dâlem riwayat ennem. Dalam riwayat sè laèn bâdâ bârâmpa. Nèka bâdâ bârâmpa golongan ta' èsapora bân Allah. Walaupun nisfu Sya'ban. Walaupun Allah ngobral pangapora nèka. Èpaghâmpang malem mangkèn nèka. Allah akan memberi ampunan sebanyak bulu kambing daripada Bani Kalb. Neng Arab ka'dissa' bâdâ sèttong kabilah, ghi sèttong kampong. Kampong nèka terkenal bânnya' embi'en. Embi'en ta' kennèng bitong, kadhâng. Èbuwân, sèttong orèng andi' èbuwân embi'. Terkenal namanya Bani Kalb. Ca'èpon Kanjeng Nabi, dhâri bânnya'na embi'en ta' kennèng bitong embi'en. Allah malem nisfu Sya'ban nèka aparèng amponan ka manossa sabanyak bulu kambing yang ada pada Bani Kalb. Bulun embi'en nèka, bânnè embi'en, embi'en dhibi' ta' kennèng bitong, bulun embi'en bârâmpa. Anèka Allah ngamponè neng dhâggi' malem nèka, malem nisfu Sya'ban. Kecuali bâdâ bârâmpa orèng sè ta' èamponè, è antarana nomer sèttong, al-musyrik billah, sè menyekutukan Allah, lebur ka dhukon. Lebur ka dhukon, lebur ka ilmu hitam, lètrèk, nah, anu, jahat ka orèng nèka ta' èsapora bân Allah, walaupun nisfu Sya'ban, walaupun Allah ngobral. Nomer dua, al-musyahin, sè atokaran satarètanan. Ta' nyapa bân tarètananna taonan, pagghun nèka urusan dhunnya, urusan sala bhânta, urusan bhârâng sè sobung artèna, pegghâ' silaturrahim. Ta' nyapa satarètanan, nèka ta' èsapora bân Allah, walaupun nisfu Sya'ban. Nah, ngastètè, èngghi ngastètè, ayo damai, malè ollè pangapora dâri Allah. Èngghi, malè ollè amponan dâri Allah. Kemudian mudminul khamar, yang mabuk-mabukan terros, ta' tobhât ka Allah. Mabuk lagi, terros mabuk, ta' dhâr-sadhâr. Nèka jhughân ta' èsapora bân Allah neng malem nisfu Sya'ban. Az-zani, orèng sè lebur azina. Andi' binè tapè lebur azina. Punya istri yang halal tapi masih mencari wanita yang haram. Nèka ta' èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sè terakhir, al-aqu li walidain. Sè korang ajhâr, segghut nyakè'è atèna rèng seppona. Segghut manangis eppa' bân embu'en. Ngghi, èpasossa rèng seppona. Nèka ta' èsapora bân Allah, walaupun Allah ngobral malem nisfu Sya'ban. Mandhâr èpasalamet kaulâ bân panjhennengngan, mandhâr èjâgâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ lanjhâng omor padâ pa' ka bulân soccè Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban, ballighna Ramadan. Ya Allah, palanjhângaghi omor padâ pa'aghi ka Ramadan, sehat, afiat, pakowattaghi apasa, pakowattaghi atarawih, paistiqomahaghi atarawih, pakowattaghi ngatammaghi Al-Qur'an, pajhâuwaghi dâri dhusa, ma'siyat, bân sadhâjâ sè ta' èridhoi sareng ajunan, ya Arhamar Rahimin. Lanjhâng omor, parèngè husnul khatimah, na' poto kabbhi mandhâr salametta, shalihin shalihat. Ala hadhihi niyah ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.